Mangmuhna lian 6. Halleluiah. Mangmuhna a lian 6na sungah a masa a neu 1na sim masa dih ni lei vekpi inah. Tua ciangin Tuuno in tua ciaptehna sagih sung panin khat a honkhiat ka mu hi. Tua laitakin ganhing lite sung panin khat in vanging bangin nakpitakin hong pai in. Mangmuhna 16 pan 18. Hih pen Pasian hehna hai maw? Hai ci ziau ning aw. Hih pen pengkul maw? A kitel hia? A kitel hia? Tulaitak bel am kei nu cin ahi zongin ah, tua teng kong genna a hang pen bang hiam cih leh, hih teng thei lo a i gen nop pen kigen thei lo e maw? Manta maw taw? Pawlkhat ten bel cimtak phial nu cin ahi zongin ah, thupi lo mahmah i cianga hong gen hi mai ngei. Mi mawkmawk kiangah zong ka gen sawm hi lo maw? Amen. Hong tun ta post liahliah dia ci lele kei bang maw? Ina, okay. Tun sakol. Sakol i cih pen amah kian gal sim thei lo. A tuang khat om ahi a leh. Amen. Tua hi leh sakol pen a tuang om ci ni. Tua leh a kang e le, a kang ci i gen takte na lungsim ah bang om hia? Siangtho ma nei tua. Tuate bang om lai? Siavuante khawng bang puan silh hia? A kang. Tuate bang om lai? Zatui zuak saiten bang puan silh uh hia? Zatui zuakna a siapiten a kang ahi a leh. Sekhan ci mai ni. Sekhan a zong ki bang khat hia? A clinic khawng i pai ciah a kang a silh uh hia? He. Tua hi leh a kang pen i theih dingin ah siangtho nambat khat. Mate, nihna zato a kizang. Na ciamteh uh maw? Ok, a nuai-ah thal e le. Bang a kizang e thal? Pawlkhat ten hih munah hong gen ni khat. Hih tengah thal bek ci-in ah, thal tang pha lo hi a ci om maw? Commentary te sim leuteh. Commentary te sim takteh, thal bek om in ah thal tang pha lo hi ci. Tua pen kei bang, tua pen ka sim takteh, hi kei ven tua hi pen a khiatna tua dan hi lo dih vaw ci ci kai ve. Commentary pen nam li bang nei kai ve maw, office ah. Thal tang pha lo cih pen hi thei lo ding. Bang hiam cih tun gentehna, mi khat thau tawh lut ding ai ve. I hua thau tawh khan pai ei ci. A tang pha kei e, na ci ngam dia? Na ci ngam dia? Thal a kigen le bang, thal tang zong pha ding mawk ai ve. Hi sa lo maw? Thal gen leng bang ci, thal tang a pha kul hi a leh. Tua ahih man thal tang pha hamtang ding maw? Tua ahih manin ah, hih thal tang pen a gen zenzen lo hang, hih thal pen Greek ten bang ci hiam cih leh, hih tengah ka atna khat ah om in ah, ka zonna khat ah maw? Hih thal tang pen bang kici hiam cih leh, thaksan ci ve. Hih pen Mangten ah a lak uh pen bang a la hiam cih leh, Thaksan pen a thei na om kha uh hia? Hih pen Greek lai hi maw? A thei om kha hia? Thaksit i cih a gu maw? Gu hi na. Tua leh a thal a gu om thei dia? Om thei lo. Amau tua lai a thal tawh kikap ciangah mi si lo ci ve. Ahi hanga thalmuk, thaltang mukah gu thuah le mi si pan ci. Ahi a. Tua ahih maninah thaksan a cih pen gu a cihna hi ci hi ve. Na zong leute nop keu deuh maw? Gu a cihna, tua ahih manin thaltang a pa dia. Tua thaltang in mi kap le si dia. Ok. Hong gengen phot in tua ciang tabaw pauh ding nai ve tua ka gen maw? Tua le lukhu ci ni. Lukhu. Lukhu pen Mangten bang ci a hia le, khangnote? Crown ci ziau maw taw. Mah hi a Mang lai sungah maw, Lai Siangtho sungah crown ci a hia le. Tua crown pen Mang Lai Siangtho en leng kithei thei lo. Ahi hang Latin en o, Spanish en leteh bang ci hiam cih leh hih lukhu pen corona ci hi ve. Nop kei le na zong vo tu mahmah in Google ah. Mangte Lai Siangtho sim leng bang hiam kithei lo. Ahi hang Spanish Lai Siangtho le Latin Lai Siangtho sim leute lukhu a cihna munah corona ci. Benete Lai Siangtho bang en leng bang ci, una corona ci ngiat. Lukhu khat, una. Una, unu. Nasemte thei dih veute maw? Unu a cih leh van. Hi napi in una a cih leh le lo, van hi napi in, a kizang mengmengte una kici maw? Khat mah hi, unu le una kibang maw? Ahi hang numei ciang zong una kici thei, pasal ciang unu maw? Spanish pau sin dihdih kei nin maw? Nasepna pai thei hi tuate pawl maw? Papaute pawl in thei in cin maw? Ei bang bel mangngilh kei ta hang inah. Na en ngen maw leh. Lukhu pen bang kici ahi? Corona. Ok. Tua hi leh, 2000 kum panin bang piang ahi a? Bang Covid ahi a? Hei, Corona. Covid piang ahi a leh. I tel thei a tua kong gen. Ok, sim pha kik ni a i lai. A neu khatna. A neu nihna. Ka khuadak le sakol kang khat hong pai a, a tungah a tuangpa in thal khat a tawi hi. Ama tungah lukhu khat kipia a, a gualzopa hihna tawh a gualzo ding a kuankhia hi. A tunga tuangpa kua in no mual e? No, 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 no. Ok. Covid lai inah leitungah hih cianmai tawh, cidamna tawh, infection tawh kisai a lian pen kua ahi na thei kha uh hia? Fauci cih na zang uh hia? Anthony Stephen Fauci. Ahi a leh, i zang uh hia? Stephen a khiatna na thei uh hia? Stephen pen Greek lai hi na, Greek pau hi na, Latin ten a khiat uh takteh corona mah ci ahi ve. I tel hia? Tua leh kua a tuang hia sakol tungah? Fauci uh tuang ahi ve. Tu laitak pen kumpiten, Donald Trump kumpiten thongah a khum nop luat pau hi pa ahi ve. Bang hang hiam cih leh 19 kum inah Sen uh Wuhan ah maw, USA sum zanga lungno bawl uh inah, tua lungno pen coronavirus kici in tua pen amau ahi ve, leitung bup a phian. Amau hi leitung bup a phian maw. Tua hi cianga hun khenna khawng kigengen hang, tua pen limtak na ngai leute a tung lian a, a munah, a hun lianah a om nang le kei ve. Thal tawh a kap mi bangzah si a, gu tawh. I siate bangzah si no mua? Zomi Pasian nasem sia tampi a si a. Kawlgam ah zong si, India zong si, USA zong si ahi ve i siapite. Ahi a leh, tua hi leh lukhu nangawn pen corona hi lai ve. A kipia pen a min. Tua hi leh kum thum le a lang sung. Gol luai den ciang a hun a mun om kei khan ci. Kum thum le a lang sung Bang kum pan kipan hiam cih leh, 2020 pan kipan in ah, bang hun ah bei hiam cih leh, 2023 le a langah bei ahi ve. Ahi leh, ahi a, tua pan bang pai lai? Sakol san hong pai ding ahi ve. Hih pen white ci ni maw. Hih pen red, sakol san. Hih zong kum 3 le a lang mah hong pai ding. En gige vo maw. Mai nipi ah kong gen nop pen a san pan hong gen ning ah. Tun nang le kei in i mitmuh, i thuakkhak, ko bang Isaac nu pen ngah in ah, nak laih ing hong ci e. Nak suk peuh o ka cih pongmawk in maw, baih tuan lo. Nak suk peuh lawm ka ci in ah, nak hak kei vio ci zan ah maw. I paina ding hong thei tuan kha in, nak suk peuh o, nakpi takin a ci pongmawk in ah, mi kim in a kithuak ahi ve. Ahi hang tua laitak mah gospel pai a India pai kai ve ua. Ya, nunemten thei ding maw taw. Ahi hang ka pai masak lam bel thei lo ding maw. Ka pai kik uh ciang thei pan ding. In, India zong kisi ziahziah, Kalate bang nak sih lua. A sih uh takte bang tawh kitun hiam cih leh, a kang tawh kitun. Tua ciang a sihvuite bang tawh kitun lai? A kang tawh kitun. A siavuante bang tawh kitun? Siamate bang tawh kitun? Hei, khuata nangawn ah sih a vui uh takte a kang silh a kitun phitphet a a vui uh ahi ve misi. Tua pen kum 3 le a lang sung ahi aw. Kum 3 le a lang sung ahi. Tua ahih man tuni-in kong gen nop pen, nang gimna kipatna hih pen, gimna a tun ma gimna kipatna a cih Mate a lian 24 sim dih ni. Zaknop na sa kei lua uh hia? Cimtak liang ding na hi uh maw? Mate 24, a neu 3 pan sim ni ei. Olive mual tungah Jesu tu-in a om laitakin a nungzuite guak a tuamin hong pai uh a, bang hanga hong pai hiam cih na khawl vo. Mate 23 sungah a gen Jerusalem khua a siat ding, Jerusalem biakinnpi a siat ding gen ahi ve. Bang hun ciang hong sia, bangci bangin hong piang ding hiam cih a dotna uh ei maw nuai-ah. Hih thute cik ciangin hong piang ding a, nang na hong pai hun ding le hun bei nading bang lim hong om ding ahi hiam? Hong gen in, a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, kidawm unla, mite khemsa in ta kei un. Kua khemsa kita hi leitung bup? Hihte phuah i khemsa kita hi ve. A kisimang ahi ve. Mite khemsa in ta kei un. A kikhem ahi aw. Tua hi cianga, tua i voh kumpite in ah hong khem hi ci-a tei-ah suai sawm uh ahi ve. A zonzon laitak uh tu laitak a thu teng maw? A zuaupi ahih lam kitel lua. Tua a nuai a sim lai ni. A neu 5-na, bang hang hiam cih leh, keimah a kineih mi tampi hong pai ding a, kei Khrist ka hi hi ci-in mi tampi tak umkhialsak ding uh hi. Hih bel hong sianpiah leng sau lua in cin maw? Khazih a cihna a hang bang hiam cih leh, amah a gen nop taktak pen mi khempa a gen nuam ahi ve. Dawimangpa zat ahi aw, i theih loh kala. Tua pen hih white a kang kum 3 le a lang sunga hong tung thu a kigen hi. A san sunga pen ahih leh a neu 6-na hong hi ding maw? Mate 24 a neu 6-na. Tua sim nawn kei ni na, dena i sim ahi Mangmuhna a lian 6. Hih ciaptehna pen bangzah donga thupi mahmah ding hiam cih leh, a san man le bang pai lai ci hi? Ha? A vom a hia leh? Bang pai lai a vom, a vom khit takteh? A puang cihna hih a puang zong. A Greek lai taktak a et uh takteh kikhial ei ci, bang hang hiam cih leh a Greek lai a gennopna pen ahih leh ci. Bawngte in ah, gante in ah, sakolte in ah gal a va sim uh takteh, a an nek ding uh a hing om lo ahih ciangah a keu bek om in, tua a keu pen chemical tawh a khala sisu maw? A khala ahih uh takteh eng hi ci, tua pen a gennopna hi. Tua ahih manin hih pen a puang hi lo ding a, green hi ding hi ci ahi ve. Hih teng ngaihsun ve ua, white, red, black, green. Tu laitak Israel-te omna ah, Israel-te gam a um cih Muslim gam pen gam bangzah pha na om ua? Israel gamgi tawh a kigamgi lian, a border lian pen maw, gam li hi in, a hiang tua gam li tawh a kizom Muslim gam pen bangzah pha hiam cih a kigawm a vekpi a 22 pha hi ve. Tua Muslim khempeuhte i a lanna en leuteh hih teng lian ahi ve. Bangmah dang kihel lo. A kang tawh, a san tawh, a vom tawh, a eng tawh, tua teng hi lian. Tua cia, ni khat ni ciang amau mang khangto ding. Tua ua New York khawng a mayor ci khawng maw, tua miudo won ci khawng thuneu lua, White House hong tung ding uh. Tapidawte a mu kha lo ding kisa ken nak muh lo ding hi teh. Hih a san i tun takteh, tu laitak a san ahi aw. Eng bangteng hiam cih gen man nawn kei ni, tu laitak a san ahi ve. Sakol san ahi ve. Sakol san, sisan naisan, leitung bup ah gal bekbek. A dang en nai kei ve ua. I khamtung ah cikmah piang ngei lo. I Kawlgam en ve ua. Lak theih ding om nawn lo. Leitung en ve ua. Pawlkhatte in Russia pen, Russia pen ni khat ni ciang khangto ding ah, Israel pen hong taih ding, hong zo ding hi. Amau pen Gog Magog kici ding hi. Thawngkim cih pen na ngai unla na ciamteh vo. Hi ngeingei lo ding. Russia peuhmah tua bang hang hi ngeingei lo ding. Lai Siangtho ka simsim takte amau gen, Ezekiel 38, 39 khawng sim leng kisai vetvet lo Russia tawh tun. Ka et teh kisai vet lo. Tun zong online pan zaten ah hong sel lai ding hi. Kisai kei. Na ciamteh vo. Russia peuhmah in Israel do lo ding. Bang hang hiam cih leh Putin in bang ci, ka Russia pau uh tawh million 2 val bang Israel gam a om. Bang hang ko do thei ding ci ngiat ahi ve. Israel gam a do ding pen kuate hiam cih leh Muslim-te bek hi. En bel bang ci hiam, mukmul neite ci pong a nei zong tampi tak om hi maw ei mi. Mukmul gen ta nakmul nangawn nei ve. Pawlkhat bang na nap no nit nit leute na nakmul khawng dawk zozo ven maw. Amau bek mul nei lo. Ahi zong i gen nop in ah, a min a hoih ding a i gen Muslim-te ve. A khangto ding maw. Mangmuhna a lian 13 sim leuteh, tui sung pan hong paikhia khat om. Leitung pan hong paikhia khat om. Tui sung a cih leh Gentile mite ve, tua pen Muslim-te ve. Leitang pan hong paikhia a cih leh kuate hiam cih leh Israel minam pan ahi ve. Antichrist cih pen nih om ahi ve, kuaman kigen lo. Mangmuhna lian 13 na sim kik vo. Antichrist, anti-Khazih i cih pen nih om ahi ve. A masa pen in sawtvei sem lo ding. A nihna pen hong khantoh takte bang ci, tua in a masa pen lim ah hong bawl ding in ah, AI pilkhia mahmah, thu dong a dot pohpoh gen ding hi ci ahi ve. Tua in uk ding hi ci ahi ve Israel. Tua ciangin tua pen milim in hong koih ding a biasak ding. Tua takte Israel ten, oh, ko ka Pasian un ah milim biak ding deih lo ci-in hong tai ding ci ahi ve. Tu-in ah i theih ding ah Israel gam buppi pen Judah biakna na sak uh leh hi lo ei aw. Mosi thukham a zui dek lo maw. Israel gam buppi 22% in ah Moses thukham zui hi ci ahi ve. Tu laitak bangzah percent ci? 22% bek ci ahi ve, gam buppi 22. A kinai a vekpi in Pasian in nambat tawh sem ahi maw. Tu laitak kum 22 a phak kua? Om lo maw? Phadaw mei lauhuai ei. Amen. Amen. Tua ka gen nopte na tel uh hia? Ok. Hih teng pen gimna nuam a hiang. Hih teng pen kum 3 le a langtek a hia leh. Kum 3 le a langtek hi leh. Ngaihsun ni ve ua. Hih pen ciaptehna nga, guk, sagih. Bang hanga tua ci ka hiam cih leh, ciaptehna sagih bang nai lang bek ci ei aw. A hun a sau na, nai lang bek. A kum hi lo. Ciaptehna sagih pen nai lang bek. Hih ciaptehna sagih dong a man takteh kei bang ka up maw, rapture hong pai pan ni ve. Tua hi ciah Jesu in kei kong pai takteh kei hong um mi ka mu lai diam a cih pen, hih phei khempeuh haksatna vive. Hih tengah gal le sa, hih a vom pen lamdang mahmah ding, kialping tung ding leitungah. Zin hong ding ding, kialping tung ding. Khamtawi khat le antang hai khat kikhek ding. Nidangin 1926 kum khawngah New York ah paumo khat ngah na diam hi a kithat ahi ve, sum om lo. Kikial lua. Tua pen USA hi aw, mundang hi lo, USA, Africa khawng hi lo. Tua pen hong tun takteh thakhat thu hong tung ding ci ahi ve. Tua pen kialping tung ding, kikial mahmah ding. Tua takteh bang ci, kumpite hong khang dingin, amau mi deih bangbangah hong uk dingin, hih a eng munah bang hong piang ding hiam cih leh, na mo zong mi taktak maw, seh-yoh maw ci thei nawn lo ding. Na makpa zong mi taktak maw, seh-yoh maw ci thei nawn lo ding. Nungak tangvalte a ut ut hong tenpih ding ta. Tua takteh computer tawh mi in hong uk ding, sang kikah nawn lo ding, sang om nawn lo ding. Na khuak sungah van hong koih ding uh, theihnop khempeuh kitheih ding nang pen computer hi ziau. Na up kei le na ciamteh bong pai ding ve. Amen. Tua hi cianga tua bang koih lecin bang hong piang ding hiam cih leh, Pasian tawh nang kigamla ding na hi ve. Tua takteh Lai Siangtho pen hong kileh-at kik ding. Ahi lo lo a Lai Siangtho pen hong kibawl kik ding hi ve, AI in. Tua pen hong umkhialsak ding ahih manin, Jesu in rapture la dinga meitung tuanga pai takteh, ka thu um mi ka mu lai diam ci. Tua man kidawm un, pawlpi mite. Mi cih bangbang mang kei un. Pasian i cih pen serious mahmah Pasian ahi. A tapa nangawn a that ngampa hi. Tua zah dongah itna serious ahi. Gupkhiatna khawng na serious kei leh lauhuai khi mahmah. Pawlkhat ten manta ci pahpah hi lo. Topa serious takah a tapa khat neihsun that ngam ahi aw nang hanga. Nang zong na san pen serious mahmah ding na hi ve. Tua hi ve, Jesu in hun nunungah mi khempeuh in hong taisan ding ci. Tua khit takteh bang pai ding, gimna hong pai pan ding ve kum thum le lang. Bang ahi? Gimna. Gimna. Kum thum le lang a mante bang pai ding? Gimna lianpi. Hih pen kua ding hiam cih leh, Israel mite gimna lianpi ngawngtan a thuak ziahziah ding hi ve. Kum thum le lang. A hiang dena i gen, teci pang mi nihte, teci pang mi nihte kum khat sung om ding hi ve hiang. Gawm dih vo. Kum bangzah pha hia? Kum 22 pha dih ve. Tua pen bang kum ciang pha dih hia? Gimna lianpi, Jesu second coming ah 2042 ciang. Ka secret teng hong gen kai ta ve. Kuamah ka gen nop lo hi aw tute. A kum na tuat tuat to leu cin. Hia ka bawl khat om in ah, hong pia nai kei ning kuamah bel maw. Ka bawl khat om ahi ve. Hih en en a thu a ngen ngen kai ve. Hih mun, hih li tengah khamangthang million 20 i mat kul ahi ve. Halleluiah. Ei nget pen 20 hi in, Topa nih hong khan ding, 22 man lai dih ve. Lawp lo maw? Hei, mission sep i lawp hia? Hei, tua hi ciangah bang hong piang ding, bang hong piang ding cih pen nop kei uh leh, tu laitak gal a san, sakol san hi. Sakol vom hong pai takteh kial hong tunga, leitungah haksatna hong tun leh, aw, thawngkim cih ma nei na cimna khukdin in thu na ngen un. Topa Jesu tawh kinai ta hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Mite in hih bangin hong pia lo ding hi. Jesu second coming hong pai takteh bang ci? Ei rapture a paite mi khempeuh pai dih lo. Pawlkhat in thu um khempeuh no, pai lo ding. Kuamah pai lo, tua bangah pai, kipai pengpeng lo khampi. Amen. Tua ciang biakinn paipai ding, halleluiah, thu ngenngen ding. Zi zon banga zong di ve. Pasal zon banga Topa thu zong di ve. Halleluiah, nungakte, pasal zon banga Topa thu zong di hang. Amen. Hei, tangvalte zong zi i zon nop sangin ah Pasian thu zong masa zaw di hang. Halleluiah. Tua takte bang ci, ei hih tengah tuuno mopawi thaman kipia ding hi. Pawlkhatte Topan lungsim en ci. Lungsim thaman kawman ngah lo ding hi. Sep thaman bek a kingah ding hi. Tua hi ciangah ka lungsim hoih nangawn e mawk cih ken semkhia in. A hoih le hoih dana ta ding na hi ve. Tamzaw tapidaw 99 in Topan lungsim en ci pong. I lungsim zong hoih kei lopi. A en ahih le zong zo pipi. Tua hi ciang na gamtat tawh lak ding na ve. Halleluiah. Ka lungsim zong hoih zo bek kei na, ka taktakin hoih zo ning ei. Tua i hanciam ding zaw hi ve. Halleluiah. Tua ciang bang ci, second coming ah ei Jesu tawh kum kik ding. Tua takte Mate 25 sungah tuu le keel kikhenna om ding. Mate 25. Mate bangzah hi? He, tuu le keel khenna om ding inah, kum 1000 tua tuute tawh ei mangkhawm ding ve. Kum bangzah hi? Kum 1000. Hih nangawn zong a um loten vantungah kum 1000 kimang ding a ci haihai om lai ve. Tua amau cia amau upna cia ei tawh kisai lo maw? A hiang, kum 1000 man takte bang ci, Satan pen kikhah kik ding ci. Mi seh thum suah seh khat khem zo ding ci lai. Tua takte Jesu le a pawlte tawh kido dinga, tua mun paninah a lian a kangto khom cinah, Mangmuhna a lian 21. Mangmuhna a lian 20. Mangmuhna a lian 20. A lian a kangto khomah hell pana hong pai, hell le the lake of fire i cih maw? Meilipi kibang lo maw? Meilipi a li ahi ve pen. Hih pen hell hi lel ahi ve. Hih pen hell zaw a tawntung hi lo. Hih pana a tungsa khempeuh hong kila ding hi a, thu hong kikhen ding ahi ve. Thu kikhen pen nang hoih ta ci cih bang hi lo. Na tunna a hang kigen ding bek ahi ve. Hell na tun leh. Tua pana bang ci hiah, tawntung meilipi a kilawnsuk ding. Tua pana ei thu um mite, Jesu nungzuite pen kuate ci ka hi? Jesu nungzuite pen van thak lei thakah, ei pen kha pumpi ahi ciangah ei leitung luah lo ding. A hiang ei leitungah hawh thei ding, an ne thei ding. A hiang ei om nading pen van thak ahi ve. Vantung thakah. Hih pana a nungta suak ahi, a nungta lai, tuu kikhenna, tuu dana hong nungta suak, leitung mi tampi tak pung ding. Kuamah si mengmeng nawn lo ding cia, pun citak pung ding. Seh thum suah seh nihte hong pai ding na tuate pen thukhenna panin amau lei thakah, leitung thakah hong lut ding ahi ve. Tua hi ve i lamet. Halleluiah. Halleluiah. Vantung tun ding bekbek hi lo. Hih tengah nawk phei ding kiging in, amen. Halleluiah. Topa nawk zo ding thupha pia ta hen. A thei lote office ah kidong kik thei maw hih teng. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh in zong a tel ding deih lo. Pawlpi mite in tel masa ding deih kai ve. Mi khempeuh a zak takte confuse mang ding a gen kai ve tua. A hiang i tel nop taktak leh hong dong khiankhian ding hi uh teh. Hih teng pen hong tung ding a tu laitak pen hih a san ah om ve. 2027 takteh hong bei ding a, sakol vom ah lut ding a. Tua takteh bel nang ei on cihte bel genna vet om nawn lo. Bus plane cihte genna vet om lo. Min seh-yoh bekbek zang ding. Ei teng pen khuadak heihai ding ve. Guai bal suan ni ei. Nahtang, nahtang bang ei tua a bule. Lei sungah om pen kine thei ven maw? Kigen thei lo, i nek hun ngom ding ahi ve. Pasian tate maw, halleluiah. Jesu zong thuak ding tampi tak thuak sam ven. A nungzui viang, nungzuipite na thuak hia? Pawlkhatte in Jesu in thuak hi, en thuak lo ding ci. Tua leh nungzuipite Jesu thuak dan a thuak om hia? A vekpi uh mai ve. Tua ciang kikhemkhem lo ding e, tapidawte maw. Tulaitak bang Africa khawng kithat ziahziah, ngawngtan ziahziah, thau tawh kap lum uh. Temtak tawh sat liam gawp. Tapidawte aw. Africa te bangin Trump hong hui in, USA te hong hun, na galkapte hong paisak un ci kei maw taw, tapidawte. Ni khat ni takte Pu Trump Hong om nawn kei leh hong kahto dih aw. Tuate pen kuate? Tua Muslim a deihte pen kuate hia? Mangte mah hi aw. A lehleng om ding inah, a pian theihtheih nadinga Satan in hong bawl dih ve. Tua kawmkalah eite pen ngiahon laka tuu a kikhah banga kong paisak hi ci ve Jesu in. Ngiahon laka kikhah tuute banga na pai khiankhian kul ahi ve. Na kibuk khiankhian kul. Tua ni takteh na zi na itna, na ta na itna a bei hun hong om dih hi. Na nuntakna nangawn a hu zo nawn lo hun hong tung ding. Tua ahih man tuni-in hih ka gente pen a tampi tak confuse dia ka gen, bang hang hiam cih leh ei a teng thei masa ding. Khatvei ciang live pa lo a, live tawh pa lo a, lim phatak a kigen ding. Amen. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh mi in hih dan khawng thuthak khawng a neuh takteh laibu a bawlin kuamah gen lo zuak ahi ve. Tua cianga ei bel kizuak liang lo ding a, a mawkna ken hong gen ding, no a mawkna na ngai ding na ve ua. Halleluiah. Mitsu dukduk a ngai lel ding phamawh lo, a kivahsam mah tawh tu hi tiat. Na i mun nop uh leh i mu i mai phamawh lo, ei biakinn sung hi ven. Ei thu i tangial ven mah tawh. Hi lo maw? Nidang a bel i mu kei un kici kei in phamawh lo, tua pen i mu ding ut bangbang hi lel. An phel bang puat ne khiankhian ding phamawh lo. Na gilkial le maw? Chip khawng, a ei khawng maw? Tua kei kai ding. Bang hang hiam cih leh ni khat ni ciang tuate nene zo nawn lo ding ciang maw? Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ahih man a telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua i gen pen sakol kang bek kipan ei. A san om lai, a vom om lai, a eng om lai. Tua leh ciaptehna guk, nga, guk, sagih om lai. A dangte bel zong i theihtheihsa hi maw? I kigengensa hi. Tua ahih manah hihte i gen khempeuh Topa in ah pawlpi buppi a tel dingin thupha pia hen la, nuntak siam dingin Topa in thupha pia ta hen. Amen. Khai le i vekpi in dingto ni la, i Topa tung i lungdamna ko in ah, Topa aw, hih bang hun hong tun taktak ciangin ka zi ka ta, ka innkuanpih, ka pawlpipih teng tawh, ka mipih teng tawh nangma kepna ngahsak in. Tua hi ve, Goshen. Goshen kuam kisam hi hang. Pasian hutna mun ngom ding tua ni ciang maw? Amen. Amen. Egypt ah Pasian mite omna pen gimna a tun hang tua mun tung lo hi. Na omna mun hih mun a tung lo ding hi ci a um ngiat hi. Tua ahih man Topa kiangah thu ngen ni.